بسم الله والحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wolu be Muntada nooma kaŋ, i fanaŋ bi taa la tafsiiroo kono, inshallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be Suuratu An-Nisa, n doota nuŋ a la aaya 43. Ɲiŋ aayoo to, Allahu subhanahu wa ta'ala a ka diyaamu jee joloo la kuwo la, ko moolu kana sutiyaa saloo la, fo niŋ a ye a tara i ka miŋ fo, i ye a fahaamu, i ye a loŋ i ka muŋ ne fo. Niŋ a ye a tara wo maŋ ke, wo tumoo ɲiŋ be doloo la fenke foloo le kono. Waatoo miŋ ye a loŋ ko i be doloo haraamu kuwo to. A kuwo naata wo temboo le la. Ali bin Abi Talib, Tirmidi ye a fiila ko, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, a ko Abdurahman bin Awf, a ye domoroo le dada n ɲe, a ye n kumandi, a ye n mindi doloo la. Wo tumoo doloo maŋ haraam. Doloo naata naŋ n siira, saloo siita. A ko i ye nte tambindi. فقرأت, n ko, قل يا أيها الكافرون، أعبد ما تعبدون. Ate ye a fo i ye, atelu kaafiroolu, ali ka miŋ batu, n be a batu la le. ونحن نعبد ما تعبدون. Ntelu duŋ fanaŋ, ali ka miŋ batu, n be a batu la le. فأنزل الله, Ala ye ɲiŋ jindi, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Atelu moolu minnu liimaanayaata, ali kana sutiyaa saloo la, a tara ali be siirariŋ, fo niŋ tuma miŋ na ali ye a loŋ ali ka miŋ fo, niŋ ali ye a kalamuta, ali hakkiloo muruuta waati miŋ, ali si sali. So, wo ye a tinna hakkilimaalu ye doloo, doolu ye a bula, doolu ye a talaa. I buka a miŋ sali waatoolu la. Yoo, Tirmidi ko hadiisoo ɲiŋ a sahata le, a beteyaata fanaŋ. Almuhim, bota wo aaya 43 to, jee fanaŋ, niŋ n bi taa la bii aaya 44. Haa, aaya 44, wo soora kiliŋo kono, niŋ ate le mu Suuratu An-Nisa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alaama subhanahu wa ta'ala kallankee be a fo la jaŋ, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ɲiŋ aayoo miŋ ka naa kaŋ teŋ, sababu nuzuloo soto. Wo ye a fiila ko Abu Sufyan, wo tumoo, janniŋ ate be ke la misilimoo ti, a ko Ka'b bin al-Ashraf ye, wo mu Yahuudoolu la lonnaa doo le ti Madina. A naata ka a ɲininkaa kiilaa la diinoo la, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ itelu la diinoo jumaa le fisa. Baawo Yahuudoolu londoo be wolu le bulu. A ye ɲiŋ kumakaŋo fo a ye, ka a fo a ye ko, ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka kitaaboo karaŋ, duŋ i ye a loŋ fanaŋ. Ntelu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko m maŋ karaŋ, m maŋ feŋ loŋ, kunfiŋolu le mu n ti. Ntelu niŋ n na siloo, aniŋ Muhammad la siloo, sila jumaa le tilinta? Biriŋ a ye a ɲininkaa wo la, Ka'b ibn Ashraf ko a ye ko, ali ali la siloo fo n ye baŋ, fo n ye baŋ, ali la siloo mu muŋ ne? A ko a ye ko, ntelu de, a ko a ye ntelu ka ɲonkomoolu le faa, ɲonkomo baakataŋolu, n ka wolu le faa hijilaalu ɲe. I la kuu kendoolu doroŋ a ye wo fo, kuu kuruŋ na moolu fo de. A ko a ye n ka hijilaalu, n ka i buuɲaa baake, ɲonkomo baakataŋolu la. N ka jiyo dii i la free, wo le mu Zamzam. N ka luntaŋo buuɲaa. N ka Kaaba fanaŋ topatoo. Muhammad duŋ, sallallahu alaihi wasallam, a ko ate, a ye a faalu la diinoo, a ye wo le bula, a ye wo le tu jee, aniŋ diina kutoo naata. A ye wuluwolu kuntu. Ka'b ibn Ashraf ko a ye ko ali la diinoo le fisa a la diinoo ti. Biriŋ a ye a jaabi wo la, a ko ali la diinoo, دينكم خير من دينه. Ali la diinoo le fisa a la diinoo ti, وأنتم والله أهدى سبيلا. A ko a ye i kali Ala la ko wo Kureesi kaafiroolu, wolu le la siloo fanaŋ tilinta, wolu le kandata sila tilindiŋo la. مما هو عليه, diina Muhammad be miŋ kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. Ala ye ɲiŋ aayoo jindi, wo sababu baawo ate le ka ɲoriloo ke Muhammad ma, sallallahu alaihi wasallam. Niŋ kuu wo kuu moolu naata i ye a jurumaa kaŋ doroŋ, Ala ka a koyindi le. Ka a fo ko ali ye miŋ fo faniyaa le mu, wo nte tooɲaa ti. Ala ko بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر، a ko fo i maŋ jeeri ke baŋ, إلى الذين، ka naa moolu kaŋ, أوتوا نصيبا، i ye niyo dii minnu la, من الكتاب، ka bo kitaaboo to, niŋ ate le mu Tawraata ti. يشترون الضلالة، ka filibanteeyaa, i ka wo saŋ, wo le mu i ka wo le suwandi, kandoo kaŋ liimaanayaa kaŋ, ويريدون، i ka lafi, أن تضلوا السبيل، puru ali si fili siloo tilindiŋo ma, atelu muuminoolu. والله، Ala Taalaa duŋ, أعلم، ate le lonta ka tambi, بأعدائكم، ali jawoolu la, وكفى بالله وليا، Ala kaaɲanta ka ke loolaa ti moo yeŋ, وكفى بالله نصيرا، Ala kaaɲanta ka ke deemaarilaa fanaŋ ti. Ala maŋ a la deemaaroo tara la m bee kaŋ. من الذين هادوا، moo doolu be ka bo moolu kono, minnu ye a loŋ ko i keta Yahuudoolu ti, يحرفون الكلم، i ka Ala la kumakaŋo i ka a faliŋ, عن مواضعه، ka bo a landi dulaa to, Ala ye a laa ɲaamiŋ, i ka lafi ka a bondi wo ɲaama, ويقولون، i ka a fo ko, سمعنا، ŋa yaamaroo moyi le, وعصينا، ŋa a sooki, m maŋ soŋ a la. Mujahid ko, سمعنا ما قلته يا محمد، ko ŋa feŋo moyi le, Muhammad ye miŋ fo, kaafiroolu ka wo fo a ye, Yahuudoolu, ولا نطيعك فيه، aduŋ n te bula la i nooma jee. Ɲiŋ ne mu feŋ ti, kaafiriyaa daŋ mu miŋ ti aniŋ balaŋ. واسمع غير مسمع، واسمع غير مسمع. I ko a yeŋ ko kumoo moyi, n ka miŋ fo, bari i maŋ ke kumoo moyilaa ti fanaŋ. Allahu akbar. وراعنا، ko i si i batu, i ye i muɲaŋ n ɲe, bari i ka miŋ fo ɲiŋ dinkiraa to, maanaa fula, wo le be ɲiŋ kumakaŋo la, i si a fo راعنا, i lamoyi n ɲe, i ye i batu n ɲe, wo mu a koto kendoo le ti, bari i si a fo fanaŋ راعنا, wo loŋ m bee barakantaŋo. Haa. Itelu ko kalimoo wo maanaa, i ka wo le kerekere, كلمة راعنا. A munta salaamu aleykum, niŋ i naata ka a fo salaamu aleykum, i buka a fo salaamu aleykum, i ka a fo saamu aleykum. Saamu aleykum, wo le mu Ala ma i faa. Yaa, bari i si neŋo tara yandaa fee, i si a miira fo i ka a fo i le ko السلام عليك. وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله. Niŋ i naata i ke, i si i kontoŋ feŋ na, Ala maŋ i kontoŋ miŋ na. Yahuudoolu be teŋ ne. Biriŋ wo keta, Ala ye i fatandi ko misilimoolu kana ɲiŋ kumakaŋo fo, ليا بألسنتهم، i naŋ jenkendoo kamma la kumakaŋo ɲiŋ fee, وطعنا في الدين، aniŋ ka diinoo ŋayibe, i ka a ke wo le kaŋ. ولو أنهم، niŋ a ye a tara nuŋ itelu, قالوا، i ko le ko, سمعنا، ŋa a moyi le, وأطعنا، aduŋ ŋa yaamaroo, n sonta a la, n bulata a nooma, واسمع، kumoo moyi baŋ, n na wo kumoo moyi, وانظرنا، i ye i batu n ɲe ka a doomaŋ doomaŋ fee, niŋ a ye a tara nuŋ i ye wo le fo kiilaa ye nuŋ, صلى الله عليه وسلم، لكان خيرا لهم، a ko ŋa n kali, wo le be ke la i ye nuŋ kayiroo ti. وأقوم، wo le fanaŋ mu feŋ ti miŋ tilinta, a benta sawaaboo ma, ولكن، bari duŋ, لعنهم الله، Ala Taalaa le ye i danka, بكفرهم، i la kaafiriyaa saabu kamma, فلا يؤمنون، i te liimaanayaa la, إلا قليلا، fo domondiŋ doroŋ. Zamakhshari ko, أي ضعيفا ركيكا لا يؤبه به. I la liimaanayaa, moo te wo korosi la, moo te wo ke noo la liimaanayaa ti faŋ. يا أيها الذين أوتوا الكتاب، atelu moolu wo, atelu moolu wo mennu ye a loŋ ko i ye kitaaboo dii alu la, wo le mu Yahuudoolu ti aniŋ Nasaaraalu, آمنوا، ali liimaanayaa, بما نزلنا، feŋo la ŋa miŋ jindi Muhammadu kaŋ صلى الله عليه وسلم، مصدقا، a keta tooɲaayandirilaa ti, wo le mu Alkuraana baa ti, لما معكم، feŋo la miŋ be ali fee, niŋ ate le mu Tawraata ti, من قبل، janniŋ, أن نطمس وجوها، janniŋ m be ɲaadaa tuutuu la. فنردها، n si naa a murundi, على أدبارها، a koomoo be ɲaamiŋ, ŋa a ke wo ɲaama, ŋa ɲaadaa, ɲaa tiliŋo, janniŋ m be a ke la ko, Teroo be ɲaamiŋ, ali soŋ. Janniŋ m be ali daaɲaa tuutuu la. Mu silandiroo le ti, Ala ye miŋ jindi i kaŋ, أو نلعنهم, waraŋ nte ŋa i danka, كما لعنا أصحاب السبت, komi ŋa sibiti duŋ kewolu, ŋa wolu danka ɲaamiŋ. Ɲiŋ mu Yahuudoolu le ti, minnu niŋ kiilaa be baluuriŋ, صلى الله عليه وسلم, niŋ moolu be a fo la ko tolerance, tolerance, niŋ diina kotewolu, ŋa sii kuu ɲoo fee, ɲiŋ mu kumakaŋo le ti, miŋ be Alkuraanoo kono, Madiina Yahuudoolu minnu bi jee, Ala ka kuma wolu le ye teŋ, ko ali i keekuu, janniŋ m be ali ɲaadaa tuutuu la, ŋa a ke ko ali teroo kooma be ɲaamiŋ. Waraŋ ŋa ali danka komi ŋa ali mamoolu danka ɲaamiŋ. Wolu loŋ moolu ti, i si a fo miŋ ye ko أصحاب السبت, wo loŋ sibiti duŋ kewolu ti, minnu ye deemoo ke sibitoo la, kaatu Allah سبحانه وتعالى, a ye arajumoo le dii i la, luŋ buuɲaariŋ baa, i ye baŋ a to, i ko i te a taa la, i ko Ala ye dookuwo ke, سبحانه وتعالى, a ye i bandi jumoo le la, sibitoo, a ye i foɲondiŋ, لعنة الله عليهم. I ko itelu fanaŋ be sibitoo le taa la, i be foɲondiŋ na wo le la. Ala ko a ye saŋ fata worowuloo niŋ banku fata worowuloo dadaa tili wooro kono. Bari a maŋ ke ko bataa le ye a soto, a bataata. Non, non, non. A maŋ bataa. Kaatu ate la kuwo be muŋ ne ti, كن فيكون. Ke, a ye ke wo ɲaama. Bari Yahuudoolu ko, non, sibitoo le. Ala naata naa koleyaa le i kaŋ wo sibitoo. Ali kana deemoo ke wo sibitoo. Baa ali ka ali bee foɲondi ne. Deemoo haraamuta nuŋ ka taa baa to. Ŋa a miira a tambita le nuŋ, ŋa kumoo fasari jaŋ. Niŋ miŋ lafita i si muru wo dinkiraa to, إن شاء الله. Ŋa a miira fo Suratul Bakara, fo Surat Ali Imran. أو نلعنهم, ko waraŋ nte, n ka nte, fo ŋa i danka, كما لعنا أصحاب السبت, i ko ŋa sibiti duŋ kewolu, ŋa i danka ɲaamiŋ, a biriŋ a ye wolu danka, a ye i tuutuu le ka i ke sewolu niŋ suloolu ti. وكان أمر الله مفعولا, ko Ala la yaamaroo, wo mu keetaa le ti, wo ka ke keefeŋ ne ti fanaŋ. إن الله, Ala Taalaa de, لا يغفر, a buka kafari ke, junuboo la, miŋ mu أن يشرك به, ko i ye feŋ kafu a ma, ويغفر ما دون ذلك, a ka feŋo kafari, miŋ maŋ fulankafuyaa sii, niŋ moo faata a kaŋ, niŋ moo faata fulankafuyaa kaŋ, Ala buka wo kafari de, bari a si junuboo kafari, i faata miŋ kaŋ, miŋ maŋ fulankafuyaa sii, لمن يشاء, moo yeŋ, a ye a laɲiniŋ miŋ yeŋ, ومن يشرك بالله, moo wo moo ye feŋ kafu Ala ma, فقد افترى إثما عظيما, wo maarii ye faniyaa baa kataŋ, a ye wo le laa Ala la de. ألم تر, fo i maŋ jeeri ke, إلى الذين, moolu kaŋ baŋ, يزكون أنفسهم, minnu ka i faŋ seneyandi, بل الله يزكي من يشاء, a kumoo bula, Ala Taalaa, ate le ka moo seneyandi, a ye i ke moo ɲimmaa ti, a ye i ke moo kendoo ti. Moo buka i faŋ seneyandi noo. Niŋ ko saafunoo buka a faŋ kuu noo. Muroo buka a faŋ kuŋo lii noo. Muroo buka a faŋ kuŋo lii noo. I buka loo i ka a fo moolu ye, nte mu ɲiŋ ne ti. Nte mu ɲiŋ ne ti. Ma ɲiiɲaa. I kana a muta i kono, i kana a fo i daa la. Ala la joŋ kendoolu bee silata Ala la. Kiliŋ te jee miŋ haaɲita Ala la. Umar ibn al-Khattab ne ka a fo, niŋ Ala ko moo bee be duŋ na arajanna fo moo kiliŋ, m be a jiki la wo kanta ke Umar ti. رضي الله عنه. Niŋ wolu maŋ kanoo jiki, fo i be silariŋ. Nte be ke la ɲaadii? Wolu mennu ye a loŋ ko i be baluuriŋ, kiilaa ko kaari mu arajanna diŋo le ti. Bari Ala faŋo ye a koyindi ko n duɲata ɲinnu ma le. N duɲata i ma le. Wo ɲaa wo ɲaa i be silariŋ Ala la. Wo hakkiloo. Na ɲiŋ batundiŋolu kana m marasa. Kana m marasa. N ŋa sila Ala la. Muŋ ne mu, moo be labaŋ na ɲaa wo ɲaa i maŋ feŋ wo feŋ loŋ. Ala be a fo moo ye. Ɲiŋ jee kummaayaata baake. Kummaayaata baake. Ala maŋ bee soŋ labaŋ ɲiŋ ɲaa la. Niŋ لا إله إلا الله kumoo ye baluu, niŋ a ye faa, niŋ a ye wuli ɲoo ti. Ala maŋ Ala ye a sooneeyaa. Kaariŋ kuu baa le be Ibnu Adama kunna, i ye a loŋ ko a warata. Alamaa sooneeyaa la doroŋ. ألم تر, fo i maŋ jeeri ke, إلى الذين, ka naa moolu kaŋ, يزكون أنفسهم, minnu ye a loŋ ko i ka i faŋolu seneyandi, i ka i faŋolu jayi, i ka i faŋolu tentu. Katada ko, wo mu Ala jawolu le ti, Yahudoolu, minnu ka a fo ko, نحن أبناء الله وأحباؤه. Ntelu faŋ kana futa wolu le temboo to. I ka a fo ko itelu te dimbaa te maa la fo waati dantaŋ. Ala maŋ tanka la dimbaa la. صلى الله عليه وسلم. بل الله, a kumoo bula Ala Taalaa de, يزكي من يشاء. Wo le mu, ate le ka moo seneyandi, miŋ ye a loŋ ko a ye a laɲini a ye, a diyaata a ye, ولا يظلمون فتيلا, i te tooɲee la juloo la yaraa la, miŋ ka tara tamare faroo kono, ka a fo le فتيل. Tamare kuloo faroo kono. Niŋ i ye tamare domo, a kuloo juubee, i be julundiŋo je la a kuloo faroo kono. Wo kuloo ka a fo le فتيل. Ala ko hani wo le mu, wo ye moo nafaa muŋ ne? A ko bari niŋ i ye wo le baara, baara betoo te tooɲee la. I be joo la la. Jaŋ, misaali fula bee busa tamare kuloo la. Wo le mu wo juloo ti, aniŋ tamare kuloo kuŋo to. Fenkoo tompindiŋo miŋ ka tara jee, i ka a miira ko dinkoo le mu. A ka faliŋ daamiŋ na, i si a fo i ye نقير. قطمير, wo mu fuuraa miŋ tamare kuloo ka tara a kono. I si a fo i ye قطمير. Ɲiŋ saboo bee be tamare kuloo le bala. Ɲiŋ miŋ be n bulu jaŋ فتيل, wo mu juloo le ti miŋ ka tara tamare kuloo faroo kono. نقير, wo le mu wo tompindiŋo ti miŋ be tamare kuloo kuŋo to. قطمير, wo le mu fuuraa ti tamare kuloo ka tara miŋ kono. Ɲiŋ bee maŋ moo nafaa. Bari a ko niŋ i ye wo ɲoŋ ne baara, baara betoo to, n be joo la la. انظر, Ala ko juubeeroo ke, كيف, ɲaa jumaa le mu, يفترون على الله الكذب, i ka faniyaa laa Ala la ɲaadii le, وكفى به إثما مبينا. A kaaɲanta, wo kaaɲanta ka ke junuboo ti, miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ kene. ألم تر, a fo i maŋ jeeri ke, إلى الذين أوتوا نصيبا, ka naa moolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko i ye niyoo dii i la, من الكتاب, kitaaboo to, يؤمنون بالجبت والطاغوت, i ka tara laariŋ jalaŋolu la, aniŋ danna tambi feŋolu, wolu le mu Yahudoolu ti, i be laariŋ jalaŋolu la, aniŋ danna taaguuti ko feŋ wo feŋ, niŋ a ye a tara moolu le ye a tambindi a la wo feŋyaa la. Yiroo, moolu ye a tambindi yiriyaa la, i ye a ke Ala ti. Beroo, i ye a tambindi bereyaa la, i ye a ke Ala ti. A keta jalaŋo ti, a keta taaguuti. Bari jamaa to ɲiŋ be moolu to minnu ye a loŋ ko baluu feŋolu le. Niŋ moolu ye i muta Ala ti, i ye i faŋ muta a ti, ko n digal, ite mu taaguuti le ti. Ko الطواغيت خمسة ورئيسهم إبليس. Ibliis le mu i bee ɲaatonkoo ti. So, bari niŋ a ye a tara moo balanta moolu la batoo la, i buka a fo ko taaguuti. Moolu ka kaburoo miŋ batu, i buka a fo maarii ye taaguuti. Kaatu a be ɲaamiŋ, a sonta a la le fo a maŋ soŋ a la. Baawo a maŋ yaamaroo ke n na ko niŋ n faata ali ye n batu. Maadaama a maŋ yaamaroo ke wo la, minnu ka a ke wolu le mu taaguutoolu ti. Kaburoo maŋ ɲaŋ na batu la. A maŋ ɲaŋ na ke la misiroo to, a maŋ ɲaŋ na ke la jaamoo to. A dandaŋo naŋ teŋ, a ɲaatiliŋo naŋ teŋ, a kono teŋ. Baadee koo to, ali ŋa moolu samba baadee koo to. Jee too mu baadee koo le ti, ɲiŋ doo too mu salidulaa le ti. Miŋ too loŋ. ألم تر، a ko fo i maŋ jeeri ke, إلى الذين، ka naa moolu kaŋ, أوتوا نصيبا، i ye niyo dii miŋ la, من الكتاب، ka bo kitaaboo to, يؤمنون بالجبت والطاغوت، i ka tara liimaanayaariŋ jalaŋolu la, aniŋ ɲiŋ danna tambi feŋolu, ويقولون، i ka a fo, للذين كفروا، moolu ye miŋ kaafiriyaata, wo lemu Makkankoolu ti, هؤلاء أهدى، ko ɲiŋ moolu, naata lemu Makkankoolu ti, أهدى، wolu le kandata, من الذين آمنوا، diina moolu ti minnu liimaanayaata Muhammadu ma, سبيلا، siloo la. Ko Makkankoolu, wolu be siloo miŋ kaŋ, wo le tilinta Kiilaa la siloo ti, صلى الله عليه وسلم, wo duŋ mu faniyaa fiŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko a warata. أولئك الذين لعنهم الله، Ala ko wolu lemu moolu ti, minnu ye a loŋ ko Ala ye i danka, ومن يلعن الله، Ala duŋ ye moo wo moo danka, فلن تجد له نصيرا، i te deemaarilaa tara la wo maarii la de, baawo Ala la dankoo, wo mu ɲiŋ ne ti a ye i jamfandi a la neemoo la, i te buka arajanna je. أم لهم نصيب، fo nduŋ niyo le be i bulu, من الملك، mansayaa to, i fanaŋ ka miŋ dii baŋ? فإذا، a ko niŋ a ye a tara kuwolu be wo ɲaama, nii be i bulu nuŋ, لا يؤتون الناس نقيرا، tonnuŋ hani miŋ be ko wo tamare kuloo, a kuŋo to, tombindiŋo miŋ bi jee, i te wo dii la moo la nuŋ. Baa a be dii la Yahuudoolu le la. Moolu kana i faŋ batandi. Ali bo tubaaboolu nooma, bula Ala nooma. Kayiroo bee be Ala le nooma. Tubaaboolu, i la maslaha, i la diinoo la maslaha. Niŋ a footoo ko doroŋ, i buloo kuu i la kuwo to. Buloo kuu i la kuwo to. Te kanuta. أم يحسدون الناس، fo nduŋ i ka moolu haasidiyaa, على ما آتاهم الله، feŋo kaŋ Ala ye miŋ dii i la, من فضله، ka bo a la fisamanteeyaa to, wo lemu kiilaariyaa ti, i ka Araaboolu haasidiyaa wo le la baŋ? فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب، ko tooɲaa ɲaama de, Ibraahiima la dimbaayaalu, ŋa kitaaboo dii i la le, والحكمة، aniŋ kiitii tobendiŋo, وآتيناهم، ŋa diiroo ke i la, ملكا، mansayaa la, عظيما، miŋ ye a loŋ ko a warata. Fo moo sotota i kono miŋ ka a fo Ala ye n ko, i si n so mansayaa la, miŋ ye a loŋ ko a te ɲaŋ na moo koteyeŋ, miŋ si a soto nuŋ Nabiyullahi Suleymaani ti, عليه السلام. Ala naata mansayaa dii a la, a maŋ miŋ dii adamadiŋ kote la. فمنهم من آمن به، moo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i liimaanayaata a la, ومنهم من صد عنه، moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye bantambiloo landi, itelu te a ke la, i te soŋ na moo fanaŋ ye a ke. Wo lemu ɲiŋ ti ko Yahuudoolu kono, moolu bi jee minnu sonta Muhammadu ma, صلى الله عليه وسلم. Bari moolu bi jee minnu ye a loŋ ko wolu ye bantambiloo le landi a niŋ moolu teema, itelu maŋ soŋ a ma, i ka moolu fanaŋ balandi puru i ye soŋ Muhammadu ma, صلى الله عليه وسلم. Wo duŋ maŋ Muhammadu toora feŋ wo feŋ na. وكفى بجهنم سعيرا، ko jahannama kaaɲanta ka ke dimbaa malariŋ ti, yankankatoo ti ɲiŋ moolu kaŋ. إن الذين كفروا، moolu minnu ye a loŋ ko i kaafiriyaata, بآياتنا، n na aayoolu la, سوف نصليهم نارا، Ala ko a te baayi la, n be i dundi la dimbaa le kono, n be wolu jani la le. كلما نضجت جلودهم، niŋ tuma wo tuma i balafasoo ɲiŋ wo moota, بدلناهم جلودا، n si a faliŋ balafasee kote la, ليذوقوا العذاب، جلودا غيرها، balafasee kote la, miŋ maŋ ke ɲiŋ miŋ moota, ليذوقوا العذاب، ɲiŋ kamma la, fo i si yankankatoo, i si a nene kuta ke. A munta ko saaɲiŋ saaɲiŋ ne mu, i dunta jahannama. Ala ma n tanka la jahannama yankankatoo la. Alhasan ko, تنضجهم النار، dimbaa si i mondi, في اليوم، luŋ kiliŋ kono, 70,000 مرة، siiɲaa 70,000 la. كلما أكلتهم، niŋ tuma wo tuma dimbaa ye i domo, Qila lahum, i si a fo i ye ko, udu, ali muru, fa adu, i si muru ko i tara nuŋ ɲaamiŋ, kama kanu, i ko i tara nuŋ ɲaamiŋ. Wa qala Rabi'u, Rabi'u ko, jaldu ahadihim 40 dhira'an, jahannama diŋolu doo kiliŋ balafatoo, a kuloo ɲiŋ, nonkoŋ kati 40, a kuloo patintoo mu wo le ti. Ɲiŋ kamma la fo a si yankaŋ katoo nene. Wa batnuhu law wudi'a fihi jabalun lawasi'ahu. A kono, niŋ i ye bere konkoo ke jee, a si kuŋ a konoo kono. Fa idha akalatin naru juludahum. Niŋ dimbaa ye balafatoo domo, buddilu juludan ghayraha, i si i faliŋ balafatee kote la, miŋ maŋ ke ɲiŋ balafatee foloo ti. Wa fil hadithi, a be hadiisoo to, ya'dhumu ahlun nari fin nari, dimbaa dunkewolu, i be wara la dimbaa kono le, jahannama kono. Hatta inna bayna shahmati udhuni ahadihim. Hani fo doo kiliŋ a tulu nendaŋ a teema, ila atiqihi, ka naa kabakunkuŋo to, wolu teemoo masiratu 700 am, i si a taama sanji 700, i be a taama la. Feŋ te. Fo Ala ye a warandi ɲaamiŋ. Wa inna ghilza jildihi, ko a balafatoo, wo kuloo, wala patintoo, 70 dhira'an, nonkoŋ kati 70 lemu. Wa inna dirsahu mithla Uhudin, a tankadaŋ, wo be ko Uhudi konkoo. Akhrajahu Ahmad fil Musnad. Ahmad le ye a funtindi Musnad. Inna Allaha, ko Ala Taala de. Inna Allaha, ko Ala Taala de. Kana azizan, a keta mansa ŋanaa le ti, kuumaa kori, hakiman, kiiti tobendiŋ tilemaa ti. Walladina amanu, moolu minnu liimaanayaata, wa amilu salihati, ye baara betoo baara, sanudkhiluhum jannatin, a ko m be wolu dundi la ate baayi la, m be dundi la arajanolu le kono, tajri min tahtiha al-anharu. Daloolu be bori la i koto taariŋ. Khalidina fiha abada. Wolu be daamaariŋ wo to le burayi. Ali maŋ bee ke la arajana dunkewolu ti. Lahum fiha azwajun. Musoolu le be i bulu arajanoolu kono, mutahharatun, minnu be seneyaariŋ. I buka taa jonkoŋ na, i buka kuuri jee. Konomaa ti jee sobo, i si a fo wuluu. Wa nudkhiluhum, n si i dundi, dhillan, dubeŋ koto, dhalilan, miŋ keta dubeŋ sumaa ti. Sumuyaa te toora la jee, kandi te toora la. A be hadiisoo to, inna fil jannati la shajaratan, ko wallahi, yiri le be arajana kono. Yasiru rakibu, moo miŋ seleta suwoo kaŋ, a si taama, a si bori wo dibeŋo koto, fi dhilliha, wo dibeŋo koto, mi'ata amin, sanji 100, la yaqta'uha, a te a kuntu la. A te dibeŋo baŋ na. Akhrajahu shaykhani, Bukhari niŋ Muslim, wolu le ye hadiisoo ɲiŋ fintindi. I ye a fila ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a dunta Makka luŋ miŋ, a ye Makka yele. Usmana bin Talhata, a ye Kaaba daa soroŋ. Biriŋ a ye Kaaba daa soroŋ, a seleta Kaaba kaŋ santo, a ye i baŋ. puru ka caaboo dii kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam. A ko kiilaa ye ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ ŋa a loŋ ko kiilaa mu i ti Ala ye i kii nuŋ, a ko a ye nte bali la caaboo la. Aliyu selita a nooma radiyallahu anhu, a ye a buloo toromondi a la koo to, a ye caaboo taa a bulu, a naata a ye daa yele, Kaaba daa yeleŋ. Kiilaa dunta jee, sallallahu alayhi wa sallam. A ye arakaŋ fula sali, a daa niŋ Bilal le dunta wo dinkiraa to, radiyallahu anhu. Biriŋ a funtita, a ye Aliyu yaamari, a ko a ye ko, i ye caaboo taa miŋ bula murundi a ma. A ye a tara Usmana bin Talha maŋ ke misilime ti. A sooniŋkewo le mu. Kiilaa ko a ye ko, caaboo murundi a ma. Biriŋ a ye caaboo murundi a ma, a ko a ye ko, i si lanjuroo fanaŋ dante a ye, wo le ye a hakoo daani. Kaafiroo le mu. Bari a hakoo daani, a fo a ye yamfa i ma. Baawo i ye a buloo le toromondo. Biriŋ a ye wo fo, فقال له عثمان, Usmana ko a ye ko, Usmana bin Talha, a ko Aliyu ye ko radiyallahu anhu, آذيت وأكرهت ثم جئت تترفق. A ko i ye n toora, i ye n toora, i ye n forcé. Wo koolaa i ka naa lanjuroo dante. فقال: لقد أنزل الله في شأنك قرآنا. A ko a ye ko, Ala ye Alkuraanoo le jindi i la kuwo to. وقرأ عليه الآية, a ye aayoo ɲiŋ karaŋ a ye, فأسلم عثمان. Usmana bun Talha, a misilimeyaata wo le to. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko Bani Talhata, ali ɲiŋ caaboo muta, a ye koto ali bulu, a ye tu ali bulu, moo te a muta la ali la fo moo tooɲeeri moo. Moo te a muta la ali la fo miŋ keta tooɲeerilaa ti. Wo le ye a tinna wo kaabiiloo moolu hani saayiŋ wolu le ka Kaaba caaboo muta. Mansakee maŋ haaɲi ka ate bulu. Kiilaa la ɲiŋ bankewo kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Ala ko wo le to. إن الله, ko Ala Taalaa de, يأمركم, a be ali yaamari la, أن تؤدوا الأمانات, karafa feŋolu, ali si i murundi, إلى أهلها, ka taa duŋ kewolu kaŋ, a tiyolu kaŋ. وإذا حكمتم, niŋ ali kiitiita, بين الناس, moolu teema, a ye ali yaamari, أن تحكموا بالعدل, ko ali si kiiti tiliŋo la. إن الله, ko Ala Taalaa de, نعما يعظكم به, feŋo fele a neemata, a ka ali kawandi miŋ na. إن الله, ko Ala Taalaa de, كان سميعا بصيرا, a keta moyirilaa baa le ti kumakaŋolu la, a daa maŋ bo ɲaama, jeerilaa baa le fanaŋ mu a ti alihaaloolu muumee bee la. يا أيها الذين آمنوا, atelu moolu wo minnu liimaanayaata, أطيعوا الله, ali Ala Taalaa batu, وأطيعوا الرسول, ali ye bula kiilaa nooma, صلى الله عليه وسلم، وأولي الأمر منكم, aniŋ yaamaroo tiyolu ali kono, wolu mu lonnaalu ti, ko lonnaa doolu ye a fasari miŋ na, doolu mu maralilaalu ti, ko lonnaalu doolu fanaŋ ye a fasari miŋ na. فإن تنازعتم في شيء, niŋ ali taata ɲoo saba feŋ na, wo dooyaata ɲaa wo ɲaŋ, فردوه إلى الله, ali wo kuwo murundi Ala Taalaa kaŋ, والرسول, aniŋ kiilaa, صلى الله عليه وسلم، إن كنتم تؤمنون بالله, niŋ a ye a tara atelu ali keta ali be liimaaniyaariŋ Ala le la, واليوم الآخر, aniŋ luŋ labaŋo meŋ mu laakira ti. ذلك, wo miŋ jete niŋ ali ye wo ke, خير, wo le fisa, وأحسن تأويلا, wo le fanaŋ muruɲaa a ɲiiɲaata, wo le fasariɲaa ɲiiɲaata. Ɲiŋ ne mu feŋ ti, niŋ lonnaalu, i niŋ mansa, i ye ɲoo waali feŋ to, miŋ be ko ɲaakaa duŋo, miŋ be keriŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ, mansa ɲanta miŋ ke la, aniŋ lonnaalu, a ye i kumandi, i ye sii baŋ, Ala ye muŋ ne fo jee, kiilaa ye muŋ ne fo, صلى الله عليه وسلم, n kana luwaa juubee wo to, moolu la diinoo le mu ɲiŋ ti. Niŋ i naata musoo la futuwo to, sanji 18, niŋ a maŋ sii wo to, a te futuu la. Ala lonnaalu ɲininkaa, Ala ye muŋ ne fo jee, Kiilaa ye muŋ ne fo, sallallahu alayhi wa sallama, baawo ɲoo waaliyo le bi jee, atelu ko luwaa, ntelu ko sariya, Ala ko ŋa muru Ala la sariyawo kaŋ, wo le mu kitaaboo ti, aniŋ sunnoo. Kiilaa ye yaamaroo ke ɲiŋ ne la, sallallahu alayhi wa sallam, hamadiya ali la kuwo to, ali n kumandi baŋ, n niŋ ali ye sii, ŋa kacaa, Ala ye muŋ ne fo diinoo la karoo la, muŋ ne mu diinoo ti, Ala Taalaa yaa, muŋ ne mu problemoo ti ali niŋ ɲiŋ moolu teema, ŋa a koyindi ali ma, Ala ko teŋ ne, Kiilaa ko teŋ ne, sallallahu alayhi wa sallama. Kuma doo maŋ ɲaŋ na tara la wo kooma, bari maa buka duŋ a koto fanaŋ, Ala la kiitiyo, a buka appeal muumee ke, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala ko, subhanahu wa ta'ala, la mu'aqqiba li hukmi, Ala la kiitiyo, moo buka wo wulindi, i buka bula nooma kuwo muumee ke. Niŋ n bulata Ala ye miŋ fo, Kiilaa ye miŋ fo, sallallahu alayhi wa sallam, niŋ n bulata wolu nooma, kayiroo si sabati, moolu te ɲoo baa tara faa la, moolu te ɲoo baa tara jeene la, moolu te ɲoo baa tara suuɲaa la, moolu te ɲoo baa tara naafuloo tiɲaa la, moolu te ɲoo neŋ na, moolu te bula la ɲoo la, moolu si ɲoo buuɲaa, moolu si ɲoo horoma, moolu la kayiroo si sabati, n te ɲoo yeloo boŋ na, kaatu ɲiŋ muumee bee, sariyawo naata puru a ye wo le kanta, ite miŋ maŋ ke jeenelaa ti, a naata puru a ye i niŋ i la dimbaayaa kanta, ite miŋ maŋ ke suuɲaarilaa ti, sariyawo naata puru a ye ite niŋ i la dimbaayaa kanta, i niŋ i la businessoo, ite miŋ maŋ ke moo faalaa ti, sariyawo naata puru a ye i yeloo kanta, a ye i niyo kanta, i niŋ i la dimbaayaalu, i sii la i la buŋo kono, i maŋ bo i la proof ke la palanteeroolu la, i maŋ i la daa soroŋ, i maŋ i faŋ soroŋ buŋ kono, i ye i laa diyaa ite ye ɲaamiŋ, niŋ i ye a noo ye i laa i la luwo to, i la beeyaŋo ye tara luwo to, moo te naa i suuɲaa la, kaatu moo bee ye a loŋ ko, muŋ ne be wo kooma, ali ŋa muru Ala la kitaaboo kaŋ, ŋa muru Kiilaa la sunnoo kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Moo doolu le be ɲiŋ duniyaa kono, i niŋ tubaaboolu buloo be ɲoo kono, i niŋ i buloo be miraŋ kiliŋ, bari i la taamandiri ɲaa, i ka a taamandi Ala la kitaaboo le la, aniŋ Kiilaa la sunnoo, sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu démocratie ti, a maŋ ke ɲoo forcé ti, ka a fo by force, ɲiŋ taamandi, ali ko mu dictateuryaa le ti, saayiŋ muŋ ne ye a tinna ntelu be soŋ na tubaaboolu ye n dictate, ka naa ka n na kitaaboo bondi n bulu, ka n diŋolu, minnu be karambuŋo to, n dimmusoolu, niŋ uniform kuntoo, miŋ maŋ moo sutura, a maŋ ŋayibe sutura, a maŋ moo ɲiiɲandi, i ye wo farlayaa n dimmusoolu kaŋ, i kumbaliŋolu be banta la, wutoolu be banta la, ntelu mu musiibaa jumaalu le ti, n be n diŋolu karandi la jeenoo la, kene baato baadiŋ misilimoolu, kuntaŋyaa, barakantaŋyaa, a ye a tinna saayiŋ, niŋ miŋ bi taa ofisoo to, a bi taa dookuwo la, niŋ a ye i paree, i ka a miira a ka duŋ a keemaa le kaŋ. Moolu be kaati la ɲaadii, dookuwo faŋo be ke noo la ɲaadii? A kawakuyaata baake, ali ŋa muru, n ka taa ɲaamiŋ, n buka taa kuu muumee ke, niŋ n maŋ muru, a silaŋ ɲaa warata baake. Alamaa Ala ye yanfuu. Jaŋ fanaŋ ye a muta Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, ko kewo doo le, munaafikoolu, i si a fo a ye ko Bishr. Ate aniŋ Yahuudoo doo, Yahuudi kee doo, i sonkata le. Yahuudoo ɲiŋ ko a ye ko, ŋa taa Muhammad yaa, a ye kiiti n teema. Yahuudoo ɲiŋ maŋ ke misilime ti. Bari a ye a loŋ ko Muhammad buka duku muta kiitiyo to, sallallahu alayhi wa sallam. Aduŋ a buka a juubee ko ite maŋ ke misilime ti. Niŋ tooɲaa be i bulu a ka a dii i la. Bari Yahuudoolu, wolu be kodoo le fee. Niŋ i taata kiitiyoloo to, niŋ Bisiri ye kodoo dii wolu la, i be kiiti la Bisiri le, i be tooɲaa dii la wolu le. A ko a ye ŋa taa Muhammad yaa. Bisiri ko a ye ko, a ko a ye hani ŋa taa Kab ibn al-Ashraf yaa. A ko Ala ye wo le toolaa taaguutoo la, danna tambi moo. Yahuudi kewo ɲiŋ ye i baŋ, fo i taa Muhammad yaa doroŋ, Kiilaa yaa sallallahu alayhi wa sallam. I taata Kiilaa yaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko munaafikoo ɲiŋ, a ko a ye tooɲaa te i bulu. Tooɲaa be Yahuudoo le bulu. Wo le taa mu tooɲaa ti. Munaafikoo ɲiŋ, biriŋ i funtita ka bo Kiilaa fee jee sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ soŋ kiitiyo ɲiŋ na. A ko a ye ko ŋa taa Umar ibn al-Khattab yaa. Naafikoo ɲiŋ ko a ye, ŋa taa Umar ibn al-Khattab yaa. Yahuudi kewo sonta hani saayiŋ. I taata Umar ibn al-Khattab yaa, radiyallahu anhu. Yahuudoo ɲiŋ ko a ye ko, nte niŋ ɲiŋ taata, n sonkata le. So, kuu le be n teema. A ko ŋa taa Ka'b ibn al-Ashraf yaa, n ko a ye ŋa taa Muhammad yaa, sallallahu alaihi wasallam. N taata Muhammad yaa, a kiitiita n teema, a ye tooɲaa boloo dii ntelu la. A ko a maŋ soŋ wo kiitiyo la, a ko ŋa naa ite yaa. Umar ko, hoo, ko diyaa ko, haa. A ko ali m batu jaŋ ŋa naa. A dunta a la buŋ kono, a la murubaa samba naŋ. Puru ka kuŋo kuntu. A ko ɲiŋ ne mu muŋ ne kiitiyo ti moo la karoo la, miŋ maŋ soŋ kiilaa la kiitiyo la, sallallahu alaihi wasallam. Umaru ɲoŋo niŋ ŋa kiliŋ soto, duniyaa si réglé. Haa, duniyaa si réglé. Haa. Masha Allah. Ɲiŋ to wo munaafikoo la kuwo to, Ala ye ɲiŋ jindi wo le to subhanahu wa ta'ala. Ko alam tara, a fo i maŋ jeeri ke, ila alladhina, ka naa moolu kaŋ, yaz'umuna, mennu ka ɲiŋ faniyaa fo, annahum, ko itelu, amanu, liimaanayaata le, bima unzila ilayka, feŋo la i ye miŋ jindi i kaŋ, miŋ mu ɲiŋ kitaaboo ti, wa ma unzila min qablika, aniŋ i ye miŋ jindi janniŋ ite bi naa, yuriduna, i ka lafi, an yatahakamu ila at-taghuti, ka taa ɲoo kiitindi danna tambi feŋo yaa miŋ be ko Ka'b ibn al-Ashraf, aniŋ a ɲoŋ kotaŋolu, wa qad umiru, a ye a tara i ye i yaamari le, an yakfuru, ko i si kaafiriyaa, bihi, wo la, i kana taa kaafiroo yaa, wa yuridu ash-shaytanu, shaytaanoo duŋ lafita, an yudillahum dalalan ba'idan, puru a si i filindi filindiroo la miŋ ye a loŋ ko a jamfata tooɲaa siloo la. Wa idha qila lahum, niŋ i ko i ye ko, ta'alaw, ali naa, ila ma anzala Allahu, ka naa feŋo kaŋ Ala ye miŋ jindi, wa ila rasuli, aniŋ ka naa kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallama, ra'ayta al-munafiqina, i si munaafikoolu je, yasudduna anka sududan, i ka bantambiloo landi i niŋ i teema, i ka i koo dii i la, koo dii ɲaa la, miŋ ye a loŋ ko muruu te jee koteke. Fa kayfa, ɲaa jumaa lemu, idha asabathum musibatun, niŋ masiibo kuu laata i kaŋ, bima qaddamat aydihim, feŋ sababu la i buloo ye miŋ tambindi, thumma ja'uka, wo koolaa i naata i kaŋ, yahlifuna billahi, i be i kali la Ala la, in aradna, ko ntelu maŋ lafi feŋ wo feŋ na, illa ihsanan, fo beteyaa doroŋ, ɲiiɲandiroo doroŋ, wa tawfiqan, aniŋ ka kuwolu daa kafu ɲoo ma doroŋ, ko itelu lafita wo dammaa le la, a maŋ ke naafikiyaa ti. Ulaika, wo moolu, ulaika alladhina, wolu lemu moolu ti, ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Ala ye a loŋ miŋ be i sondomoo kono naafikiyaa to, fa a'rid anhum, i koo dii i la, wa'idhum, i ye i kawandi, wa qul lahum, kuma itelu ye, fi anfusihim, i faŋolu to, qawlan balighan, kuma kaŋ na miŋ ye a loŋ ko a be futa la i sondomee ɲaama le. Wa ma arsalna min rasulin, Ala ko n maŋ kiilaari kii kiilaari moolu to, illa liyuta'a bi idhnillahi, fo i si a loŋ ko i be a batu la le, a ka bula a nooma, Ala Taala la yaamaroo le la, a maŋ ke a la sembe ti, a maŋ ke kuu kote ti de. Niŋ i bulata a nooma, Ala la duɲoo le mu wo ti. Walaw annahum, niŋ a ye a tara itelu, ɲiŋ munaafikoolu, idh zalamu anfusahum, biriŋ tuma miŋ na i ye i faŋ tooɲee, ja'uka, i naata i kaŋ ne nuŋ, fastaghfarullaha, i ye Ala Taala kafari ɲiniŋ, i tuubita, wastaghfara lahumur rasulu, kiilaa ye kafaroo ɲiniŋ i ye Ala bulu, lawajadullaha, kotoŋ nuŋ ŋa n kali, i be Ala tara la nuŋ, tawwaban, tuubi mutalaa baa le ti, rahiman, balafaalaa baa. Ali a juubee de, hani munaafikoo miŋ, Ala ko, niŋ a faata munaafikiyaa kaŋ, a be dimbaa deke labaŋo le to. Ala ko niŋ tuma miŋ na a sonta ko a ye n tooɲee le, a muruuta, a ye yanfoo ɲiniŋ, ko n si a la junuboolu kafari. Saayiŋ wo mu munaafikoo le ti. Ntelu minnu be jikiriŋ ko n maŋ ke munaafikoo ti, n ka muŋ ne batu puru ka muruu Ala kaŋ? Niŋ i ko misilimoo ye bii tuubi, a ka kamfaa. Niŋ i ko a fo astagfirullah, a ka kamfaa. A kawakuyaata de. Kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, ali Ala kafari ɲiniŋ, ali ye tuubi, ali ye muruu a kaŋ. A ko kaatu nte ka Ala kafari ɲiniŋ ne tiloo to, n ka tuubi miŋ siyaata siiɲaa 70 ti. Bari a be fiilaaroo doo to siiɲaa 100. Misilime jelu le be keriŋ bii, niŋ i ye a ɲininkaa tiloo to siiɲaa jelu le mu a ko astagfirullah? Kawaakuyaata. Ntelu, Sheikh Jaaju Sii ka miŋ fo rahimahullah, ntelu tuta le de. Fo Ala neemata mennu ma. Moolu bi jee de, wolu daa ka tu bodi bodi la. Duŋ fo i ka a fo kuu, fo i buka a fo kuu, Ala lonto. Kaatu niŋ i ka a fo astagfirullah, astagfirullah, ite buka a fo kuu. Nte a fo astagfirullah, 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 astagfirullah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Niŋ i ye wo fo siiɲaa 100, subhanallah, subhanallah, i ye kuu bete 1000 safee i ye, waraŋ i ye kuu jaŋ 1000 tuutuu. Arajala be ntelu le jee. Ala maŋ sola a la. Bari ŋa a kata doroŋ. Haa. Miŋ to loŋ. Fala wa rabbika, ko ŋa n kali hani, ŋa n kali Maariyo la, la yu'minuna, i te liimaanayaa la, hatta yuhakkimuka, fo niŋ i ye i kiitindi foloo, ite Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima, feŋo to, shajara baynahum, miŋ dunta i teema, i kuyaata miŋ na, thumma la yajidu fi anfusihim, wo koolaa, i te naa feŋ soto la i niyolu kono, i faŋ kono, harajan, miŋ mu niisitoo ti, mimma qadayta, ka bo feŋo to i kiitiita miŋ na, i niyo ye seewoo a la, wa yusallimu tasliman, i ye i faŋ sayi, faŋ sayoo danna. Niŋ wo keta, wo tumoo le i be ke la muuminoolu ti. Walaw anna katabna alayhim, niŋ a ye a tara ntelu ŋa ɲiŋ faralayaa i ma nuŋ, an iqtulu anfusakum, ko ali ali faŋ faa, aw ikhriju min diyarikum, waranta ali funti ali la suwolu kono, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, tonnu i te a ke la fo moo dantaŋ. Walaw annahum fa'alu, niŋ a ye a tara itelu i baarata ma feŋo la, yu'aduna bihi, i ka i kawandi miŋ na, lakana khayran lahum, tonnu ŋa n kali, wo le be ke la i ye kayiroo ti nuŋ, wa ashadda tathbitan, wo le fanaŋ bambanta ka i sabatindi i la liimaanayaa kaŋ. Wa idhan, niŋ wo keta, la ataynahum min ladunna, n si diiri ke itelu la, miŋ bota ntelu bulu, ajran, joo la, aziman, miŋ ye a loŋ ko a warata, joo baa duŋ miŋ warata joolu bee ti Ala yaa, wo le mu arajana ti, Ala maŋ bee sola a la. Wa la hadaynahum, Ala ko ŋa n kali, tonnu m be i kandandi la, siratan, siloo la, mustaqiman, miŋ ye a loŋ ko a tilinta. Wa man yuti illaha, moo wo moo ye Ala batu, war rasula, i bulata kiilaa nooma, sallallahu alayhi wa sallam, fa ulaika, wo moolu, ma'a alladhina, wolu niŋ moolu le mu, an'ama Allahu alayhim, Ala neemata minnu ma, minan nabiyyina, ka bo nabiyeŋ moolu to, was siddiqina, aniŋ tooɲaa moolu, was shuhada'i, aniŋ seede furawolu, was salihina, aniŋ moo ɲimmaalu, wa hasuna ulaika rafiqan, wo moolu ɲiiɲaata ka ke taaɲoo ti. Dhalika al-fadlu min Allahi, wo fisimanteyaa, a ka bo Ala le bulu, wa kafa billahi aliman, a kaaɲanta, Ala kaaɲanta ka ke lonnaa ti alhaaloolu muumee bee la. Ɲiŋ ne mu feŋ ti, n ka Ala daani miŋ na. Suratul Fatiha, biriŋ m be a fasari la nuŋ, ŋa ɲiŋ dinkiraa fo le nuŋ, miŋ be Suratun Nisa, a la aaya 17. Ali kana ɲina jee la. Ɲiŋ dinkiraa, i ka Ala daani ɲiŋ ne la, i ka a fo a ye ko, ihdina siratal mustaqima. I le sali wo sali, n kandandi siloo la miŋ ye a loŋ ko a tilinta. Ko sila jumaa le mu? Sirata alladhina an'amta alayhim. Moolu la siloo miŋ ye a loŋ ko i neemata i ma. Ala ye wolu bo ɲoo to jaŋ, wolu loŋ nabiyeŋ moolu ti. Nabiyeŋ buka soto noo de. Wo Ala la kerekeroo la wo ti, a daa banta le, a close-ta. Gulam Ahmad nte nabiyeŋ ti. Faniyaa foolaa le. Wo le ye a tinna a halakita, ate maŋ faa, ate halakita. Haa? Minan nabiyyina was siddiqina. Aniŋ tooɲaa moolu. Ŋa a fo ali ye le tooɲaa mooyaa hani saayiŋ wo bundaa be yeleriŋ. Ala si ke noo tooɲaa moo ti le. Niŋ kiilaa la hadiisoo kaŋ sallallahu alaihi wasallam. Moo wo moo ka tooɲaa fo, i ka a ɲiniŋ fanaŋ pour i ye tooɲaa doroŋ fo, i si a safee Ala yaa ko ite mu tooɲaa moo le ti. I niŋ Abubakar Siddiq ɲoŋ, radiyallahu ankum. Wa shuhada'i, aniŋ seede furawolu, wo maarii ɲolu niŋ wolu le mu, n ka Ala daani fo a si n nii bula. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallama, moo wo moo ye Ala daani seede fureeyaa la, Ala si i harajee seede furewolu la maqaamoo la hani i faata le la arahuna kaŋ. الله أكبر، الله أكبر. Astaghfir. الله. Wa salihina, aniŋ ka ke Ala la joŋ ɲimmaalu ti. Haa. Joŋ ɲimmaayaa fanaŋ, kiilaa taamanseeroo ti sallallahu alayhi wa sallam, a ko Ala ko n nene maŋ n na joŋ, n nene maŋ a faŋ sutiyandi n na feŋ na, ŋa miŋ kanu, miŋ tambita ŋa miŋ farlayaa ma. Bari niŋ n na joŋo maŋ n ne foɲo, a be farloolu ke la, a be naafiloolu ke la, farloo koolaa, farloo kutute, a ka naafiloo ke, suŋo, saloo naafiloolu, a ko i si a je ŋa a kanu, niŋ ŋa a kanu, n si ka a tuloo taa ka i moyi miŋ na, n si ka a ɲaa taa ka jeere miŋ na, n si ka a buloo taa ka mutaroo ke miŋ na, n si ka a siŋo taa ka taama miŋ na, niŋ a ye n daani n si a so, aduŋ niŋ a ye tankoo ɲini n bulu, n si a tanka. So, woto bundaa fanaŋ be yeleriŋ ne. N ka suutoo bee siinoo, n ka tiloo bee coob, ka a domo doroŋ, n ka tiloolu doolu suŋ, ko teneŋo niŋ arahamisoo. A beteyaata baake, ŋa n faŋ sila fanda. Ɲiŋ duniyaa kono a te labaŋ na, duŋ be sii la, ntelu bee be ke la kacaa le ti. Bari niŋ a be ke la kacaa ti, a si a tara ko miŋ be Ala yaa, wo le diyaata, diina ŋa miŋ tu kooma. Alamaa Ala ye a ke wo ɲaama. Ka n bee la junuboo kafari, ka n bee so baluuɲaa ɲimmaa la. N na minnu taata n na misilimoolu to, ŋa miŋ loŋ, maŋ miŋ loŋ, Alamaa Ala ye a bee la junuboo kafari. Ala ye i bee so baluuɲaa ɲimmaa la. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.